Jõukutid , palun vabandust , et ma ei ole ammu videosid teinud . Väga vabandan . aga täna on üks väga eriline värk . et täna ma näitan teile enda kurikat ehk siis patti . et see on päris minu oma . onju . ma näitan nii kah , vaadake . näete ? nii et jah . ja see on palli loopimiseks nagu , mitte palli . vaata , keegi näiteks lükkab palli , siis siin on nagu lööd onju . et jah , see on hästi hea . Pat Yan Wu . Pat Yan Wu . ma muidu inglise keelt ei oska , aga noh . nii et siis tänane video on lõpp , nii et nägemist näeme järgmises videos .